Цәыббрамза 23 1904 шықәсазы имҩаԥысит Ӡуқә Лолуа инапхгарала жәлар рашәақәа назыгӡоз раԥхьатәи ахортә концерт. Массала ашәаҳәарақәа ртрадициақәа ирыбзоураны Аԥсны аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны иалыршахеит атәыла иреиӷьу ашәаҳәаҩцәа 80-ҩык рыла ишьақәгылаз ахортә коллектив аԥҵара. Цәыббрамза 23 1915 шықәсазы Алықьса Цәышба, актәи адунеизегьтәи аибашьра иалахәыз апрапорщик, Гьаргь имедалқәа зегь занашьоу, Иановка ақыҭаҿы иааирԥшыз ахаҵаразы ианашьоуп Гьаргь иџьар аҩбатәи аҩаӡара. Цәыббрамза 23 1921 шықәсазы Аԥсны аревком иакьыԥхьит Аԥсны абиблиотекатә ус азы адекрет. Цәыббрамза 23 1974 шықәсазы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа диижьҭеи 100 шықәса ахыҵра инамаданы аныҳәатә еизара. Цәыббрамза 23 1992 шықәсазы Урыстәыла азинхьчаратә усбарҭақәа ддырбаан даҩыртәеит Аконфедерациа Ахада Иури Шанибов. Цәыббрамза 23 1993 шықәсазы иҭархан Қырҭтәыла арратә ҳаиртә мчқәа иртәу, Қырҭтәыла арратә ҳаиртә мчқәа реиҳабы ихаҭыԥуаҩ аполковник Изани Церцваӡе имҩаԥигоз аҳаирплан Су-25. Цәыббрамза 23 2009 шықәсазы Аԥсны аспорт аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны ҳџьынџьуаҩы ақәԥаразы Гәдоуҭатәи ашкол ааӡамҭа Денис Царгәыш зхы иақәиҭу ақәԥаразы 74 кьыла иҟоу рыкапантә категориа иаҵанакуа рыҟны адунеи дачемпионхеит. Борцовский бог, а он, наверное, и есть. Сейчас он на его стороне оказался. Но это ещё не всё. Это ещё не победа. И тем более сейчас, когда мёртвой хваткой вцепился Царгуш в ногу соперника, нельзя отдавать ни в коем случае захват, инициативу. 30 секунд на атаку даётся. И видите, в какой капкан попал азербайджанец. Плакать сейчас будет до слёз, потому что вырвать ноги не удаётся, значит, не удаётся зайти за спину и зафиксировать балл. Поздравляю вас, друзья! У сборной России четвёртая золотая медаль на чемпионате мира и первая в карьере вот этого парня Дениса Царгуша. Цәыббрамза 23 2010 шықәсазы Гәдоуҭа араион аҟны уахынланы асааҭ 2 рзы аграната аршәгала Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Александр Анқәаб дахьынхоз аҩны иеихсын, иуадаҩымыз ахәрақәа иоуит. Ашьауӷатә ус хацыркын аҳәынҭқарратә ауаажәларратә усзуҩы иҭархаразы аҽазышәара ахәҭаҷала. Цәыббрамза 23 2015 шықәсазы Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов иусԥҟала Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни рреспубликақәа ркультуратә еимадарақәа рырӷәӷәара аус аҿы илагаламҭазы Леон иорден занашьоу, Едуард Бебиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар рыкәыршаратә ансамбль «Шьараҭын» асахьаркыратә напхгаҩы Руслан Бебиа ихҵан Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ. Цәыббрамза 23 1931 шықәсазы диит Владимир Мқанба, аҳәынҭқарратә усзуҩы, Москватәи автомашьынамҩатә институт аушьҭымҭа. 15 шықәса аус иуан Аҟәатәи иласу атаксомотортә парк аҿы, амеханик иус инаркны аиҳабы иҟынӡа аџьамҩа данысит. Анаҩс 10 шықәса Аҟәа ақалақь жәлар рдепутатцәа рсовет анагӡком ахантәаҩыс дыҟан, Аԥсны аҭыԥантәи ааглыхра аминистрра напхгара аиҭон. Ԥхынгәымза 1989 шықәсазы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс дарҭеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Афонтәи абаталион далан, деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҟны. 1992 шықәса жьҭаарамзазы Аԥсны аминистрцәа рсовет ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дҟарҵоит. 1996 шықәса, 2002 шықәсқәа рзы аԥыза-министр имаҵураҟны даныҟаз Аԥсны атәылахьчара министрс дҟарҵоит. Аԥсны ар ашьақәыргылара аус аҟны илагаламҭа дууп. Иара инапхгарала Гал араион аҟны қәҿиарала имҩаԥысит лаҵарамзазтәи ажәылара, иара убас Кәыдрытәи аҩхааҿы антитеррористтә операциа. 2002 шықәса инаркны Аԥсны Ахада иабжьгаҩыс дыҟоуп. Владимир Мқанба 20 шықәса инареиҳаны ашьапылампылтә клуб «Динамо» Аҟәа хадас даман, илагаламҭагьы дууп ашьапылампыл аҿиара аус аҟны. Мқанба иаԥиҵеит агазеҭ «Спортивная Абхазия», Иара убас Аҟәа иаԥиҵеит, уи еиҳабысгьы даман, аспорт гәабзиарахьчаратә комплекс «Динамо». Владимир Мқанба иԥсҭазаара далҵит 2010 шықәсазы. Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы илагаламҭазы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, амедалқәа. Цәыббрамза 23, 1934 шықәсазы диит Џьота Амҷба, Аԥсны аргылара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ. Қарҭтәи аполитехникатә институт аушьҭымҭа. Еиуеиԥшым ашықәсқәа раан аус иуан Аԥсны аргыларатә усбарҭақәа рҟны прорабс, аргыларатә трест Фба анџьнырхадас, амшын аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусбарҭа анџьнырхадас, анаҩс аусбарҭа аиҳабыс. Акыр шықәса аргылараҿы иусуразы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ианашьан. Аԥсуа милаҭтә қәԥара активла далахәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан, жьҭаарамза 10, 1992 шықәсазы, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аҟәа иҩнаҟнынтә дытҟәаны дыргеит. Иахьа уажәраанӡагьы ихабар ыҟаӡам. Цәыббрамза 23, 1965 шықәсазы диит Аслан Камкиа, Аԥсны афырхаҵа. Герасимов ихьӡ зху Москватәи акинематографиатә институт аушьҭымҭа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы режиссиорс аус иуан. Жьҭаарамза 1992 шықәсазы Камкиа Аԥснытәи архәҭақәа хаз игоу аҩнуҵҟатәи аполк далан. Аибашьра аԥхьатәи амш аҽны, Гәылрыԥшь араион аҟны аԥшыхәратә гәыԥ аибашьцәеи иареи аӷацәа рыкәшеит. Аха аӷа имацәаз ԥжәаны, агәыԥ Катран рҽамардан, Кәыдры аӡы ирны, Очамчыра араион апартизантә гәыԥ иалалеит. Аслан Камкиа агәыԥ Катран дахьалаз изныкымкәа аԥшыхәратә диверсиақәа мҩаԥигахьан ҳаӷа дахьыҟаз Аҭара, Кындыӷ, Лабра, Кәачара, Аныуаа рхәы, Тамшь уҳәа ақыҭақәа рҿы. Ԥхынгәымзазтәи ажәылараан Камкиа Тамшь амшын десант қәҿиарала аӡхыҵра алзыршаз аԥшыхәра-диверсиатә гәыԥ Катран акомандаҟаҵаҩцәа руаӡәк иус наигӡон. Дҭахеит ԥхынгәымза 10, 1993 шықәсазы.